Pengurus dan anggota yang tergabung dalam Desa Tangguh Bencana atau Destana di Desa Cigondang, Kecamatan Labuan, Kabupaten Pandeglang, Provinsi Banten, belum lama ini memberikan bantuan kepada 9 rumah yang porak-poranda dihantam angin kencang beberapa hari lalu. Bantuan tersebut berupa material yang sejatinya sangat difungsikan pada saat-saat sekarang ini. Bu Mina eta kena angin keriraha eta? Malam Jumat. Jam 1:30. Jam 1:30 nya. Oh. Terus anu kena angin naon asbes sareng pelaponnya. Pelapon sareng eta nata, besi-besina eta teh aya sadayana, Pak. Gitu. Aya perhatian teh di Kecamatan Labuan. Ya. Tacan aya. Laporan. Tos laporan mentos. Yang terdeteksi oleh kami itu 9 rumah. Betul. Terus Cuman masih ada barusan tadi pagi laporan ada di Karangsari. Cuman kita pun sedang melihat apa saja kerusakannya. Hanya kami sudah memberikan bantuan ya. Sumbernya tetap dari pemerintah Desa Cigondang. Melalui pengajuan kami sebagai forum mengajukan untuk beginilah supaya kalau ada seperti ini kami sudah ada cadangan dana untuk menanggulangi ini. Alhamdulillah tadi juga kami sudah terutama banyak yang asbes itu ada yang 10 lembar per rumah, ada yang 8 lembar, ada yang 5 lembar. Itu bahkan biliknya pun sempat rusak, berikut genteng dan lain sebagainya. dari 9 rumah tersebut ada korban jiwa nggak, Pak? Tidak ada, alhamdulillah. Cuman ya pada shock aja gitu masyarakatnya. Pada dasarnya di Desa Cigondang, alhamdulillah ada Forum Destana Kebencanaan yang diketuai oleh Pak Tony Dayat dan ketua relawannya Bapak Suendi. Forum tersebut memberikan bantuan sumbangsih terhadap korban bencana kemarin malam yang terkena angin dan tertimpa pepohonan yang ada di Cigondang. Kami dan saya perwakilan dari desa sekaligus fasilitator Destana hanya memfasilitasi forum kebencanaan Desa Cigondang. Kemudian mudah-mudahan besar ataupun kecil sumbangsih dari forum mudah-mudahan manfaat. Pertama kami selaku ketua relawan atau ketua pelaksana kegiatan dalam menghadapi bencana di Desa Cigondang ini kami paling sedikit menghimbau kepada masyarakat terutama di daerah Lantera yang dianggap sama kami ini adalah sangat zona merah gitu. Karena apa? Kemungkinan karena ini menjangkau musim hujan yang begitu mulai karena ombak-ombak pun sudah sedikit gelombangnya udah agak tinggi sedikit kewaspadaan itu harus ada. Paling saya mengimbau terhadap masyarakat di Lantera ini supaya sedikit siaga.